Alai ripengrang, chinga da·alde gilja jokoniko roambajok. Iachi scenery namnam kal·a uni gimino chingade roambaijok. Ia ripengska sakgni donga. Iarang scenery namnam kal·ani gimino chingade roambaijok iachi baksa. Oi, hi, hello natmon aba. Hi, hi, hi. Iachi scenery silkalawa. Hei, manderangba re·angtokenga. Iachi scenery namkalani gimino chirangkoba green ong·e nika daken niaiboba ripengrang. Sabarangde tol·angen. Chian ia scenery siltelani gimino indakaia. Ia bolrangba dakpile sila jokona chirangba green ong·jolaia niaiboba. Anga tol·eba aganja niatokaibo niaibo. Greensa chianba ua. Mo ripengrang, na·songba nikangakonba. Indiba na·songna nidok nisokdamna on·jawane. Indiba iade angni vlogsa. Indibaba na·simang angni channel-ko nijringa ong·ode namnamakon nikangna man·gen mo. Nibora dakpile. Ang da·o chi green-koba nikangna man·jok, ripengrang. Mesokatjok anga da·ode. Indiba da·alni vlog-kode inon dontongaigenok, sakantikon mitela.